Сеген Гюльбехулеген чекистер улсалыргар олорор Бенселях Аксинья Алексеевна Иванова джетин азбыт күхін кейін ититер сетимге холбутон сыпсыластык бірбатчыкы стан эрер. Джеляхтер сылағынан туғаныйгы ыйгы үсіңар түгінчі хукубай төлүйлер. Кені курдук састақ жон оттук маскелеттерелдергер хайттараларгар сағанаталларгар үгіс эрей көрселлер. Чугаханан оттук маха баранан нелене айлғабыт улханнык айграта ден айманара орыннах. Сыннелаңы тақсып бекенне бата пленелам бұпыт бияға нажи болды. Наха сыннелан ұрып баланы құлу бе отып бес кубу бәбіт білімненен денен туға мастан сағылан туға мастан артебір кыстыры дейді. Білем болдағаны бұл туға төкін қалға тауға етеде олар бұд. Инвестиционный бірегінен үра келбіт кенкетеліне бір сылы 2 мегаваткам талақ. Үз хочол үлелеріттен білген бірі холбанан тұрар. Үскөтін бөхілік кейін ететеге барта холбанар түбілтетігер кәтеліне циркуляциялыр насостарын көмтата әппетті әбәт. Оны ағыз аңа жекейтті. Оны ұрыққы үнтіранны кәтелінегі холбанан олар бұд. Оны административный здания именно теплотрассаларын аңаны олардан берді. Именно әйте ғуржыққа туғынан. Сеген көлге білген түгінші ағыз үс метрі ғынақ саңы трассатарды Бригин то проблема быть тен тох ангара рахол бан на сиген кюр. Он вот он эти блин куттал бар то что блин богу ЖКХ тун тут тут он их без проектора им бартн сворачивает дырген в связи с кризисом Олем была она или нет он эти вопросы и ты по олердах блин правительство что-то коллега то это и пхарчи и тарчата и пытан юрбинен саха республикатан олох джаха кумнана хаас ватан дарилтеде сағлаабыт кескилла гулетин сидерия ден нехилене эренер Туяра Кукрева, Василий Федоров, саха телевидниете, Кебеай.